Открывая совещание, Рамзан Кадыров отметил заслуги Абдуллы Алаудинова на посту главы Урус-Мартановского района. За время его работы в муниципалитете произошли значительные перемены. Построены школы, детские сады и другие социальные объекты. Абдул глава района веъчхьана дуьйна дона, хийцамаш хилла дона, тӀаккха дикачу агӀор дона. Ма Дела реза хуьлда дона, тӀаккха вай правительство дона, хӀокхахь дуккха а дакъа лаьцна, хӀокхахь школаш, тӀаккха детский садаш, некъаш, тӀаккха дополнительно оьшуш долу ахча выделять деш, дан дезаш дерг хьан дан дина. Дала мукъ лахь иза начало а бен яц вай дона, къахьега дезаш ду, вай болх беш бу, делахь дона, вай кадровый измененеш ю дона, Абдул дона, служба судебных приставов дона, хӀара руководитель дона, хӀара дегӀ волуш ву дона, хӀокхунна баркалла, Дела реза хуьлда ала лаьа суна дона, хӀокху къахьегарна, кхидӀа балха тӀехь Дала аьтту бойла дона, хӀокху меттан исполняющий обязанности дона, Ӏумар ву дона, балха дона, Ӏумар дона, суна вовзуш волу дона, дуккха хан ю, тӀаккха хӀокху некъа тӀехь оьшучарна дона, герз карахь долуш, доцуш дона, уггаре халчу меттехь дона, именно лично суна чекхваьлла ву, тӀаккха яхь йолуш ву, доьналла долуш ву, майралла йолуш ву дона, однозначно хӀара некъ бойуш ву дона, цхьа а шеко йоцуш дона, хӀинца дона, последний он место работы ду дона. Первый замминистра вара по здравоохранению, хӀара цига дӀахӀоьттичхьана дуьйна дӀа. Вай Министерство здравоохранения показатель ша еш дона. Полностью начиная массо программаш дуьйна дона, болх хийца а беллера. Цигахь хӀара везаш волуш нах Мусан шен накъост везаш вара делахь дона. Урус-Мартанехь более тӀекхочуш, хьакхочуш, атта а волуш накъост везан дела оха хӀара хӀокхара билгалваьккхина, тӀаккха Дала мукъ лахь дона. По следующему дона, хӀокхахь йийша процедураш чекхйор ю аьлла теша ду дона. Шу шайна болх Дала беркате бойла, Дала дона, махкана, къомана пайдехь хилийта вайла, Дала юкъара лардойла. На должность исполняющего обязанности главы района представлен уроженец Урус-Мартана Умар Байсаев. До этого дня он занимал пост первого заместителя министра здравоохранения. Трудовую деятельность начинал хирургом в 2004 году, затем возглавлял медчасть СОБРа, а в 2012 был назначен главным врачом клинической больницы номер 4. Теперь Байсаеву придётся взяться за решение других, не менее важных задач, отмечает глава. Адамийн дона, хӀокху тегаши психологи ю, цуьнца вай массара а къахьега дезаш ду. ТӀаккха наха юкъахь дона, доцург дуьйцуш, тӀаккха шайн луъург лелош нах хуьлу, уьш дона, цаьрга лаца доьхуш вай массара а дона, хӀораммо шена тӀедиллина долуш долу декхарш кхочушдан деза. Шена тӀедиллина долуш долу декхарш кхочушдеш и велахь, цунах дона, цуьнан болх дӀагӀур бу. ТӀаккха проблемаш мичахь хуьлу? Ӏедал болх беш ца хуьлу районехь, районном масштабе, юьртахь, махкахь. ХӀокху районехь дона, ма хӀуьттаза вай дона, хьадой, массо а агӀор болх бой дона, нах кхетарехь дона, кхиорехь, эхь дӀадолу вай, юха дона, ахча далале дона, хьадахка дезаш нисло вай дас дона. ТӀаккха дона, цо хӀун гойту аьлча, шу дона, болх беш ца хилар гойту дас дона. Главные задачи — безопасность и профилактика экстремизма в среде молодёжи, говорит Кадыров. Чтобы не случилось то, что творится на Ближнем Востоке, нужно работать с населением. И каждый руководитель должен понимать, что несёт персональную ответственность, подчеркнул глава Чечни. Халкъо ша шен безопасность лар ца йичи хӀун хуьлу? Тахана Сирехь дерг хуьлу, Египтехь дерг хуьлу, кхечахь дерг хуьлу, хӀунда аьлча цигахь долуш долу халкъо шайн юкъахь долуш долу хӀума дона, цкъа дуьххьара группаш хуьлу, тобанаш хуьлу, юха дона, городаш екъалой, къам декъалой, иза къоман вовшийн хӀаллакбо дона. А тахана вай декъийча, тӀаккха юкъахь дона, ахь барт ца латтийча, юха вай тӀом бер бу дас. ТӀом баккха дона специалист, специальный институт ю целый дона тӀом боккхуш, перевороташ еш, массо а агӀонаш къахьоьгуш целый дона программаш кечйина. Уггаре хьалха хӀинца в России юха цкъа дона ситуация раскачать дона меллаша оьшу. Уггаре чӀогӀа использовать меллаша вай дала дукха дас дона. ТӀом хилла, хӀара хилла, чу боьхкинай, дӀавиггай, вайнай дона, дӀабуьйлла даккха дона. Да, действительно, чу боьхкина, лачкъа а бина, байа а байна. ХӀунда байина? ХӀунда лачкъийна? ХӀунда хилла и тӀом ала? Вай халкъ бехк болуш хилла-кх и дона. Вай халкъо дона, хьан виъначу стагана тӀехӀотта дона, и хьан виънарг хӀунда виъна, мила виъна, цуьнан доьзал арабаьлла ца баьлла, и хӀун ду ца хӀун, дехьа-сехьа а девлла, вай вовшийн, вай ваьш баьккхина тӀом бу. ХӀара тӀом гӀазкхий шаьш чубале дуьххьале тӀом дона моц. шарахь митингаш латтийна, хьан? ТӀом шаьш болуш бац тахана. Египетехь берг ша ца баьлла, Ливехь берг ша ца баьлла, Сирехь берг ша баьлла бац. Афганистанехь 40 шо ма бу тӀом дӀайоьдуш. Иза а дохьун ша баьлла бац. Чекххьа а боккхур бу и, и лархьа а дийр ду, къам къомо ша лардийр ду дохьун. Цундела и хууш хила деза вай дохьун. Тахана вай дохьун, маж ма лелае бохий, ца боху. Маж Делан дуьхьа лелае боху. Хьо аравалар Делан дуьхьа хила боху аса дохьун. Питане маж яй, зуламе маж яй дохьун. Иза маж кӀел доккха питана доллий ара ма вала боху вай. ЦӀе йоккхуш вай дохьун нах кхета ца бахьа, вай использовать дийр ду аса. Вайна чувалла ца лаьа, вайна вен ца лаьа. Вайна ирсе ваха лаьа. Ирсе вайна ваха лаьаш хилча, хӀун дан деза? Вай массара а къахьега ирсе баха, вайна дохьун кхетам хьекъал дохьун цхьатера ца хуьлу, делахь ахь дохьун нийса дерг дӀааьлча, кхеташ ма бай, ша верг а дохьун. Дала мукъ лахь дохьун. Вай дика боху хир бу Аллах хета дохьун. Вай Дала мукъ лахь дохьун. Ӏумарин Ӏедало дан дезаш дерг ша дерриге а гӀо дийр ду. ХӀокхо ша дохьун, болх бойтур бу дохьун. Дала тӀаьхье беркате йойла. Абдуллу Алаудинову в ближайшее время представят новые должности, а Умар Байсаев будет исполнять обязанности главы Урус-Мартановского района, пока депутаты районного совета не вынесут окончательное решение. Ясмина Гацаева, Магомед Мударов, Дауд Куруев при поддержке пресс-службы главы республики. Новости.